woi. Oke, halo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jadi sekarang mau San Mori sama Ninja 150R 2 tak. Jadi kolaborasi motor 2 tak ini mah. Rencana San Mori kita ke Lembang, terus putar balik aja. Mumpung suasananya masih adem, mendung ini, cuacanya enak gitu. Bismillahirrahmanirrahim. La haula wala quwata illa billahil azim. Semoga diberikan perlindungan oleh Allah Subhanahu wa taala. Amin. Aduh. Wow. Posisi sudah berada di Subang ini, Subang kota. Masih bersama si Ninja Marun, owner Om Brul. Oke, Om Brul. Nih, kasih lihat penampakan Ninja RR head-on. Ini punya Om Brul udah head-on nih. Aduh. Pas liver jeung nu pakai sepeda. Oh my god, putih pakai supermoto cuy. Wow, Lady Biker idaman banget sih. Kakak di sini kak. Wow, kak. Aduh. Jadi jalan tuh sempit gitu. Dan waduh, bocel. Hoi, siap. Alun-alun masih terpantau ramai, lancar, rame-rame gitu. Rame, masih rame ya rame gitu, masih lancar. Aduh. Nyebrang sembarangan, parkir sembarangan, penyempitan jalan, pantas aja ini di satu jalur ke sana gitu. Soalnya kalau kena kemari kiri kanan gak bisa. Udah apa? Tapi untuk jarak dekat sih oke gitu. Tapi kalau mendadak gitu, biasalah Rangga Wulung.
kalah jauh sih sama Ninja ini. Jadi gak beraturan gitu, mobil temunya kiri-kiri atau kanan-kanan gitu. Jadi kalau kayak gini sulit nyalipnya ini. Mau gimana ini coba? Naon? Wah, aya naon ya? Hah? Kunaon? Kurang Ariel? Iya, sebentar. Ada talian full. Kan tadi na kumaha eta? Dia tak kendor. Iya, ayo periksa makan kena. Ke rumah kajawan dia teh lalacotan. Eta jalan. Heeh. Ayo. Anting-anting? Anting-antingnya caroplok. Wish, ada sedikit trouble Ninja. Anting-anting penguat rantainya tuh copot katanya, tapi udah dicek enggak, ternyata. Wish, kita lanjut lagi bos, masih dalam